Penting lu ah. Kopi. Kalau cuma kesemutan, kenapa harus ke dokter toh, Mbak? Namanya juga periksa dulu, Mbak. Emang kalau kesemutan itu bahaya toh? Saya nggak tahu. Kalau saya kesemutan, cuma saya basahin aja jari-jari kaki. Nanti juga kesemutannya hilang. Tempo hari tetangga saya juga ada yang kesemutan, Mbak. Lah terus? Kata istrinya, emang dia sering Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mak. Assalamualaikum. Beh, Ji, kalau inget cerita si Tisna kemarin soal bapaknya si Mas Pur katanya sakit dada, saya jadi takut, Beh, Ji. Lu takut ngapa deh? Ya takut aja atuh, Beh, terjadi sama saya gimana? Terus nggak ada orang. Ah udah, jangan cerita penyakit, bikin gua ngeri aja lu ah. Udah, jangan banyak ngomongin penyakit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kebeneran lo datang. Nah, Yoy, bikinin kopi ya. Hei, mau juga gue yang minta bikinin duluan. Ya elah, Rot. Lu minta bikinin aja sekalian, ngapa sih? Kagak usah pakai marah. Ya udah, ntar semuanya udah bikinin ya. Tunggu sebentar ya. Iya, ya. Wah. Dari mana? Dekat-dekat ada. Mau pulang? Ya, Bang Ojak nganterin? Enggak ah. Kenapa? Mau jalan aja. Mau jalan aja penungguin orang. Bang Ojak. Maaf kagak bisa bikinin kopi. Kenapa? Kopinya habis, Be. Yalah, Rot, lu jangan diam aja ngapa? Kasih dia duit. Buat apa? Buat apaan beli kopi? Beli dah. Iya, Be. Be, mau kopi? Mendadak dulu beli kopinya. Jon. Lo mau narik? Masih nanya aja kamu, cuy. Ini penumpang aku. Jon, lo tau kagak? Mimin ke rumah sakit nganterin mak. Mak sakit apaan ya? Mak sakit? Orang gua nanya malah lo nanya balik. Sumpah aku nggak tahu, cuy. Yaudah dah. Makasih ya, Bu ya. Ya, makasih ya. Ya. Bu, mau beli apa, Pok? Mau beli kopi, Bu. Yang hitam. Ya emang kopi kan warnanya hitam, Bu. Oh, sekarang kopi bukan cuma hitam. Ada yang coklat, ada yang putih. Itu mah kalau campur susu atau krim, Bu. Iya. Terus Mpok mau yang mana? Yang hitam aja. Apa lagi? Udah kopi aja. Nggak pakai gula? Enggak. Bikin kopi hitam nggak pakai gula, pahit, Pok. Kan gulanya udah ada di rumah, Bu. Oh, ngomong dong. Wah, lagi pada nyantai ya? Pak Sopian, ini mah bukan nyantai, tapi lagi nunggu penumpang. Oh, iya. Siapa di antara kalian yang bisa mengantarkan saya ke warungnya Haji Sodik? Sama saya, sama. Sama saya aja, Pak. Sama gue, Tis. Sama saya, Pur. Sama gue. Sama saya. Gue. Saya. Tisna. Purno. Purnomo. Tuh kan denger Purnomo. Pak. Iya. Maaf ya, Kang. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Keren Mbak Yanti. Nggak ada, kayaknya belum pulang deh, Bang. Yaudah, makasih Mbak. Ini habis beli kopi. Apa kabar, Po? Baik, Pak Sofian mampir ke rumah. Di rumah ada Babe Naim, Babe Murad, sama Pak Odi. Oh ya, terima kasih. Salam aja buat Babe dan CS-nya ya, Po ya. Iya, Pak. Iya. Mari, Pak. Iya, hati-hati. Iya. Maaf ya Mbak Yanti, agak lama. Iya, nggak apa-apa, Mbak. Tadi gado-gadonya pedes dua-duanya ya? Jangan. Lah terus gimana? Yang satu pedes. Satunya lagi? Sedang. Oh iya. Ada kopinya. Iya, Pak. Oke. Kasih. Ini kopi Naim. Ele, makasih Poyoy kopinya. Iya, Pak Odi. Untung lo pulang, Yoy. Emang kenapa, Be? Dari tadi gua ngobrol bertiga. Buah-buah lo kagak bikinin kopi. Lu kan tahuin kopinya habis. Ya, lu kagak bilang dari tadi. Olo, udah tuh jangan berantem, Be. Ji, kalau kopi sudah ada, nanti kopinya adem. Ayo. Pelan-pelan, Di. Lagian lo, Di. Udah tahu kopi panas main seruput aja. Nih, cara minumnya. Tiup dulu. Iya. Assalamualaikum. Salam. Pas banget lo berdua dateng. Kang Pak Haji mau kemana? Iya, gue pengen beli gas. Gas gue habis. Kalau lo mau minum, ambil aja sendiri ya. Perasaan sering banget Pak Haji kalau saya kesini gasnya pas habis. Iya. Pur, itu udah rezeki lo. Gue nitip warung sebentar ya. Iya. Bentar. Mas Pur bisa bikin teh manis gak? Bilang aja Pak Sopyan suruh bikinin teh manis. Saya nggak enak kalau nyuruh langsung. Pakai kopi nggak? Kan teh manis. Oh iya deh. Emak lagi ngapain Mbak Yanti? Emak pergi. Pergi kemana? Ke rumah sakit. Loh, emang emak sakit? Saya belum tahu, Mbak. Nah, tapi kok perginya ke rumah sakit? Tadi emak ngerasanya sering kesemutan terus. Jadi saya minta periksain ke dokter. Lah terus yang nganterin ke dokter siapa? Mimin. Kita doain aja mudah-mudahan gak ada apa-apa ya, Mbak. Iya, kita doain aja ya, Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu kemarin ngapain, Jak? Mau ketemu Muyuy. Emangnya si Uyu minta dianterin kemana? Kagak minta dianterin kemana-mana, Ji. Jadi lu ngapain? Bisa tolong panggilin gak, Ji? Ya larat, udah lu panggilin sono. Kali aja ada yang penting lu ah. Kopi. Kalau cuma kesemutan, kenapa harus ke dokter toh, Mbak? Namanya juga periksa dulu, Mbak. Emang kalau kesemutan itu bahaya toh? Saya nggak tahu. Kalau saya kesemutan, cuma saya basahin aja jari-jari kaki. Nanti juga kesemutannya hilang. Tempo hari tetangga saya juga ada yang kesemutan, Mbak. Lah terus? Kata istrinya, emang dia sering kesemutan. Terus cara ngilanginnya gimana, Mbak? Saya belum sempet nanya, Mbak. Harusnya Mbak Yanti tanya sama tetangganya itu. Cara ngilangin kesemutannya gimana? Kalau udah tahu, kasih tahu emak. Udah nggak bisa, Mbak. Loh, kenapa nggak bisa? Tetangga saya udah meninggal. Eyalah. Innalillahi. wa inna ilaihi raji'un.